À l'époque, j'avais 21 ans. J'avais مازلت ما خديتش mon diplôme. J'étais encore étudiante. Je savais pas forcément شنو كنت نحب نعمل في الدنيا. Je savais pertinemment que نحب نعمل حاجة باهية et avec un impact positif. Mais voilà, mon diplôme, je ne savais pas vraiment comment l'utiliser. نعمل master, ما نعملش master. نحب نقعد في تونس ولا نخرج. L'une des idées, c'était de créer mon propre projet parce que أنا مغرومة بالموضة et je voulais créer un impact positif dans le milieu de la mode parce que ça crée énormément de pollution dans le monde. C'est une des plus grandes industries, elle crée de la pollution, ce qui fait que نهار من نهارات في بيتي j'ai commencé à y penser. قلت تسمعني pourquoi pas tu commences pas à vendre tes vêtements. Et c'est comme ça un peu que Barbiche elle a commencé, mais avant que je commence Barbiche قعدت برشا نخمم في comment je pourrais commencer par un projet. ما كنتش نعرف كيفاش نعمل مشروع, ما كنتش vraiment عندي la capacité, mais je pensais que j'avais pas la capacité de le faire. Et voilà, donc c'était une période vraiment très floue. J'avais 6 mois à y penser. في 6 أشهر هذوكم il fallait prendre une décision. Et forcément, quand tu es très jeune, quand tu as 21 ans et que tu n'as pas vraiment de l'argent pour commencer et que tout le monde à côté, il trouve que c'est sympa, ils prennent pas vraiment au sérieux le fait que tu as تعمل مشروع en fait. تعبي باش تعمل مشروع مالا جاو. في البériode هذيك il y avait deux volets ou deux catégories de personnes qui ont été très influentes. C'était la famille, ma famille, heureusement, alhamdoulilah, j'ai une famille qui est très supportive. Donc mon papa et ma maman, ils m'ont incité à le faire. قالوا لي Inès, vas-y. الفكرة راهو باهية. D'ailleurs le nom بربيشة جابوا بابا. Donc معناتها هذيك السبورت الباهي اللي كي نروح للدار نعرف روحي اللي عندي الاسباس باش نخمم فيه. اما كي تخرج من الدار وتخرج من العائله باش تلقى كاتيجوري نتاع العبيد اللي هما قراب لك برشا اللي مش يقعدوا يخموا معاك خاطر يحبوا يعاونوك. كي اللي من جهه يقولوا لك اي فازي fais-le, mais ديما في النظره نتاع العبيد هذوما كي je suis certaine que l'intention n'a jamais été mauvaise, mais نتاع باهي ناس اعمل مشروع سي وعليك معناتها معناتها كيفاش باش تعمل. Mais je sais que pertinemment dans leur tête c'était ça la réflexion نتاع ah c'est mignon Inès باش تعمل licence باش تحل ماركه نتاع حوايج. Mais c'était pas plus, c'était pas Inès comment tu vas faire pour l'investissement, Inès من تحب تمشي عامين اخرين تحط البربيشه c'est quoi la vision que tu veux faire, est-ce que tu veux faire des collections, est-ce que tu vas travailler pour une expansion sur la MENA. Que moi l'objectif MTI c'était vraiment de expand le projet à l'international et surtout travailler dans le marché africain. Mais on n'en parle pas de ça, les discussions étaient très basiques, très superficielles, très statiques. Et donc, je me retrouve à ne pas vraiment avoir le support nécessaire, à la on ne te prend pas forcément au sérieux. Du coup, il y avait une certaine personne, à l'époque, j'étais avec cette personne-là. Il était entrepreneur, il est encore entrepreneur. Et Win, c'était vraiment la personne de référence que moi j'avais. À la I was looking, العبد هذاك كنت ياسر نغزلو بعين كبيرة متاع راني باش نتعلم برشا من الإنسان هذاك وكل شيء. Et sauf que نهار من نهارات je me suis rendu compte que c'était pas le cas dans le sens نتاع Inès أي معناتها vas-y تاو تحل مشروع تاو vas-y تاو تعمل حاجة. Et c'est غادي كوين صار le déclic نتاع هكا ما يجيش راهو معناتها كلي c'était ça m'a blessée معناتها. Ça te blesse forcément quand tu passes des mois et que tu fais ضايع et que cette personne-là au début tu as l'impression qu'elle t'aide mais tu sais pertinemment que راهو on te prend pas au sérieux et que في الآخر تتقال معناتها نتاع vas-y bara et toi tu vas ouvrir un projet, vas-y ouvre un projet معناتها راني نستنى فيك راني نغزل لك معناتها كلي entre guillemets تفازوك شويه معناتها كلي نتاع انت شكونك مش تمشي تحل مشروع عرفت كلي de quelle compétence tu parles et que انت في هذاك الكل تحب تحل مشروع sauf que toi tu sais pas معناتها mais ça t'aide pas vraiment معناتها l'environnement هذاك ما يعاونكش forcément pour pouvoir grow معناتها your own business. Donc j'étais vraiment en colère معناتها نتاع je vais باش نعملوا المشروع juste pour montrer لأي عبد اللي ما أمنش فيا اللي راني نجم نعملها ومش تكون حاجة ياسر طيارة ومش تكون حاجة ياسر تفتق ومش نخلط معناتها الحاجة هذيك مالغري كو حتى واحد معناتها أمن بها الفكرة وأمن بيا مي هيا بربيشة معناتها.
فما حاجة اللي كي حكينا عليها قبيلة ça m'a fait un petit déclic خاطر بربشة كي بديتها خاطر متغشة على العبيد معناتها جافي ما عندي حتى اوبجيكتيف آخر جست مش pour prouver à moi-même que راني باهية عملت حكيت عليها وعملتها mais j'avais pas de plan بكلي ساعات نقعد نخدم معناتها j'ai une page Instagram معناتها j'ai pas un projet et j'ai des vêtements que moi j'ai في خزانتي que انا نصور فيهم وحدي في الدار نحط نبوستي فيهم على الانستغرام العبيد بدات تشري au début et c'était la première surprise on t'a dit ok il y a une marque, il y a des gens qui sont en train d'acheter. Enfin, ma continuité, forcément, je me dis Kabara. Et c'était comme ça que Barbecha Rahi Kibret. Je me suis retrouvée après festif à avoir un cofondateur. Bardi, quand on traîne l'incubation, Bardi, quand on a eu le Startup Act, les Kent Haja, Omar, Latnajem, تكون achievement اللي انا ياسر فرحانه بيه on l'a eu في الكورونا زاد c'était en 2020 on a eu le pré-label بعد ست jours j'avais une compagnie c'était باوراق بربشه وليت et on pouvait وقتها lever des fonds et on pouvait نخرجوا des factures ça semble très con راهو mais الفرحه اللي عندك اللي انت عندك باتين معناتها في تونس tellement tu galères pour avoir une compagnie pour avoir des papiers et c'était بشويه كلي بربشه c'était on dirait un peu kinder surprise كلي من الاول بديت خاطرك حبيت you prove a point معناتها حبيت توري لي فما حاجه غلطه وراك تنجم تعملها يا اخي في الاخر ولا برسمي مشروع سوربريز بديت تبلوكا وكي بديت نلوج في انفستيسور et c'était في العام وقتها j'avais 22 ans je pense ولا 23 كنت لازم نلقى ان انفستيسور باش نجم نكبر خاطر عندنا بلاتفورم عندنا بروجي عندنا مشروع on a le label donc maintenant il fallait commencer à générer de l'argent et avoir un capital باش نجم انت تكبر بيه وتحل بوتيكات وكل شيء et donc j'ai commencé à trouver des investisseurs et qu'ils étaient super intéressés par le projet et ce monsieur là اللي هو قعدت معاه عملت معاه des sessions de négociation من الاول en me voyant et il voulait me proposer de l'argent il m'a proposé Cétine Maloun pour 60% de ma compagnie حاجه ياسر تضحك et oui mais je suis dans l'optique comme t'as dit ok j'ai trouvé un investisseur en même temps parce que je doutais de mes compétences moi t'as شكوني انا باش نمشي négocier Cétine Maloun c'est rien du tout maintenant quand j'y pense mais Cétine Maloun كانوا يمنجوا يبدلوا لي برشا حاجات في بربشه وقتها donc on a fait une deuxième session de négociation et lui مشيت بالoptique نتاع الاوبنس بابا عاوني فيها الفكره وقال لي ايناس راهو l'important c'est pas l'argent l'important c'est que انت تكون à l'aise مع un investisseur qui pourra injecter de l'argent dans ta compagnie مش تنجم تكبرها après tout انت مشروع تحب تكبره معناتها دونك قلت له باهي دونك مشيت قلت له باهي باش تعطيني راهو اكثر فلوس ورانا باش نقسموها 50-50 معناتها جو بونس كو سي ايكيتابل وهكا نتاعي نتاعك راه مع بعضنا وكل شيء يخي lui était content قال لي باهي اوكي j'aime bien الفكره on peut faire معناتها conclure معناتها le marché هكاكا اما انا راني باش ناخذ 1% اكثر منك قلت له معناتها انت باش تاخذ 51 باش ناخذ 49 بي دو باز الفكره كي قلت به الناس ما الحكايه معناتها après tout il va mettre son argent وانت ما عندك حتى فرنك معناتها عمرك 23 ولا 22 et donc par curiosité قلت له سامحني علاش تحب le 1% de plus عليا يا اخي قال لي en fait الناس راك مازلت صغيره برشا et j'adore le fait que tu es ambitieuse et que عندك مشروع ياسر تحبه قال لي راهي بربشه تقعد نتاعك اما راهو نهار من نهارات راكش تعرس وراهو البروجي مش يجيب لك برشا فلوس وراهو الفلوس تبدل العبيد وراهو راجلك نهار من نهارات راكش تعرس وباش يولي هو يجري في فلوسك يا اخي وقتها j'étais très déçue معناتها mais aussi c'était la personne اللي وين خلط للحاجه اللي انا حبيت عليها صفك العبد هذاك ما كانش ينجم يامن فيا مش ينجم يخلي لي لو 1% هذاك جوست خاطر نهار من نهارات الراجل يمشي يجي يتلهي بفلوسي كما قال هو et donc c'était pas vraiment une expérience اللي نخليها بالباهي من غاديك وين j'ai commencé à vraiment tout remettre en question بعد l'épisode هذاك j'ai commencé à ne plus aimer le projet خاطر هو l'amour du projet كبرت بيه بالوقت vu que
كي بديتو من الاول بديتو سور دي باز نتاع غل ونتاع غش نتاع انا نحب نعمل حاجه مش نوري اللي انا راني نجم نعمل حاجه. جي فيني باغ ايمي لو بروجي من بعد ما صار ليبيزود هذاك دخلت تلمون ان دوت كو ما عادش كان عندي حتى سنتيمون دابارتونونس للمشروع اللي انا عملته. سكي في كو من بعد اون اني معناتها بقيت عام مدغش على روحي على انا ما نجمتش نكبروا لو بروجي ساشون كو نعرف شناهي لي تشالنج كو جو في معناتها سو كو بربيشه ناقصها كنت نعرفوا شنو مي وحلت جاريفي بلو ا بونسي كلي دخلت في خلينا نرجع نقرا بتيت كو هذاك اللي ناقصني. اجا ناخذ دبلوم تاع حاجه، اجا ندخل معايا ان بارتنير وتو نعطيه لا ماجوريتي، هاد بركه هاد فلوس خلينا نجم نكبر المشروع. وقعدت قعدت عام كامل نخمم اللي انا ما نجمش نعملوا هذاك الكل معناتها جاريفي بلو ا ريان فير. بربيشه ما كنتش نحبها اوتان. J'avais plus envie de rien poster, j'avais plus envie d'en parler. العباد الكل في الانتوراج نتاعي في العام هذاك يقعدوا يذكروك قداش بروجي يفاتق اما سوف كو انت من داخل تعمل في قهوه معاهم وتغزر لهم تاع راني نحاول اما كي ما تنجمش tu arrives pas tu viens un blocage qui est ما تنجمش حتى تفسروا لو بلوكاج باسكو سي ton projet كان انت ماكش فاهمته كان ماكش انت فاهمه البلوكاج كل مش يفهموا. Et ça a été très difficile. J'ai remis en question toute ma carrière. Est-ce que نحب نعمل مشروع آخر؟ Est-ce que بربيشة نحب نبيعها؟ Est-ce que مش نبدل le business model نتاعها؟ Est-ce que finalement c'est un projet de fille؟ مش تعمل des blogs, tu vas faire des vlogs, tu vas faire des reels. حاجات كي je me dis peut-être que c'est ça بربيشة peut-être que ما عندها حتى potentiel آخر مش تكبر عرفت؟ Donc قلت الناس باهي إجا تنافس دقيقتين افهم روحك شنو تحب؟ أنت شكون؟ Toutes les personnes et toutes les circonstances, les facteurs, l'investisseur qui ont remis en question ta personne, ارجع لي انت شكون؟ علاش انت عملت بربيشه؟ شنو هي الحاجه اللي خليتك تعمل بربيشه؟ شنو هي تحب تبدل؟ وصلت à un point où j'avais des problèmes d'identité, je sais pas comment on appelle ça. J'ai dû voir un spécialiste, مش نفهم que انا وين اللي تافي parce que j'étais en plein déni en fait. كنت نشوف في بربيشه ما كان عندي حتى سنتيمون وهيك قوش عليها ماتت عرفت اما انت ما كنتش تقبل اللي هي الفكره ماتت. جافي دي تروبل هكا ديدنتيتي شويه اللي وين ما كنتش حتى نعرف انا شكون شنو نحب انا مغرومه بيش كلي اي سيتي تري ديفيسيل باسكو j'ai vécu toute ma vie نعرف روحي اللي انا je me bats pour quelque chose. وصلت عام هذاك je me battais pour rien معناتها même pas pour moi-même. Et le déclic, c'était le fait de Inès. من الآخر أنت تحب تعمل حاجة باهية، تحب تبدل حاجة، تحب تعمل un impact positif، تحب تعاون العباد، تحب تعاون روحك، تحب تعمل حاجة اللي عندها قيمة ليك ولغيرك. غاديكا بالزهر الفاكولتي اللي كنت نقرا فيها يعملوا ان بوت كامب نتاع 3-4 ايام اللي وين العباد جدد اون بروميير اني كي يدخلوا يقراو يتعداو بان بوت كامب اللي وين يعملوا ان بروجي. دونك فما دي كوتش اللي هما سي دي بيرسون اللي كانوا يقراو في الفاك دونك كلموني قالوا لي اسمعني ايناس on sait très bien que tu es entrepreneur, est-ce que tu serais disponible pendant ces 4 jours-là pour pouvoir coacher les enfants de première année et les étudiants de première année. Sachant que j'ai pas une expérience en coaching, j'ai eu ça dans des clubs avec des enfants qui étaient vraiment des enfants de collège. Donc قلت بي اسمعني انت مادامك ما عندك ما تعمل que tu es en train de galérer anyways, vas-y ça va être sympa عرفت. Hier, je me suis rendu compte que j'ai adoré l'expérience de Arbaïm qui a fait le déclic comme Tarbi. En fait, tu adores l'éducation, تحب تعاون العباد يعملوا مشروع، تحب تقف معاهم مش توريهم اللي راهو كل شيء est possible et que تنجم تخلط تعمل حاجة باهية في حياتك. Et donc c'est pour ça que لقيت روحي que j'aimais beaucoup l'éducation et نحب نعمل l'éducation في l'entrepreneuriat. Et هذيك c'était l'épisode et le chapitre d'après par rapport à أنا وين وصلت توا معناتها.